Sa yadra vinaka. O ito, o yau cavutu mai na oro na tewa. Ragone, ni kila na vanua e tiko kina na tewa? Sega, e? Na tewa tiko na dua na yanuyanu levu. Vanua Levu. Sa kilai Vanua Levu? Noqu koro na tewa. Na yanuyanu Vanua Levu. Au vasu tale ga i na tewa. Kai na tewa noqu ratu, kai na tewa noqu nau. Au sa ka lailai mai vakai kemuni, au vosa tu ga va na tewa. Koya keitou mai na tewa, e rua ga na vosa keitou kila, na vosa ga va na tewa kei na vosa vavalagi. Mataka nikua, au na tovolea meu na vosa vabau. Me rawa ni tou kila kece na ka au via tukuna vei kedatou na mataka lailai qo. Au na kerea ga na nomudou veivosoti ke rogorogo ca noqu vosa vabau. Ka ni marautaki vei au niu ciqoma na ivola ni veisureti. Mo mai dolava kina na nodatou macawa na macawa oqo, e? Na macawa oqo au kila ni na levu tiko na ka tou na cakava tiko na loma ni macawa. Levu nodatou vulagi era na mai vosa vei kedatou. Me baleta na nodatou vuli. Me baleta na kindergarten. Kedatou tou marautaka tiko na vuli veisiga? Sega? O, baleta na cava, au via kila. Na cava e leqa? Ia ragone, so na mataka, au tale ga ka lailai vaqori, so na mataka au sa dau bese sara ga na lai vuli. Batabata, kena dau qai voleka tale tu i wai. E? Ka vinaka na vuli se sega? Io saka. Na cava na yaga ni vuli, rawa ni dou tukuna vei au? Cava beka na yaga ni vuli tou lako tiko mai veisiga qo? Kedatou ka levu mai, rawa ni dou mada. Au via rogoca na domona na cauravou dabe tiko qo. Koya dredre tiko ga mai vei au. Na gauna mada ga qo na ligana ruarua e tiko i gusuna. O cei beka na yacana? Maciu. Maciu. Dou tagane. Yadra. Iko na ka levu mai iko via cava? A? Iko via cakacaka cava? A? Rawa ni dua vei iratou na gone dabe tiko qo, vei kedatou na gone, rawa ni tukuna vei au via cakacaka cava? Io, cakacaka cava? A? Cakacaka cava, noqu lewa? Nasi. Cei na yacamu? Ana Silini. Ana Silini via nasi ragone. E? Ana Silini, ni na ka levu mai, Ana Silini ena nasi. E? Na lai nasi vakacava ya? Na qai rauta vakacava na nasi? Vuli. Vuli. Mai vuli ena veisiga. Vakarorogo vei Na kei Ta. Vakarorogo vei qasenivuli. Vuli lesoni ena veisiga. E? Kedatou kece qo kila, a tu kece tu qo na ka tou vinakata me datou na vakaitavitaki kedatou kina na gauna tou sa na qase mai kina vakai Na kei Ta. E? Na cakacaka cava ga o vinakata. Na cakacaka cava ga o vinakata, o na rawata mo vuli. Mo vuli vakaukauwa, mai vuli e veisiga, makutu ena vuli. E? Niu tukuna na cakacaka cava ga e wili i kea na teitei. E? Wili i kea na teitei, na teitei na kena koronivuli voleka tu ga qo vei kemudou, Koronivia. Na cakacaka cava ga o via vakayagataki iko kina na gauna sa qase mai kina. Mani veiqaravi. Na veiqaravi era tu qo, lewe levu sara na Na kei na Ta ra veiqaravi tu na veivanua qo e Viti. Ina otela, ina vanua ni veiqaravi Samabula, Old People's Home, dou qaravi kina o ira na Nau vata kei ira na Tu. Era kece ya, era vuli kece yani. Tiko na koronivuli rawa ni ra lai vuli kina. E? Na matanitu na gauna qo sa levu sara na ka vakarautaka tiko na matanitu me baleti kedatou na gone. Me baleta na nodatou vuli. Baleta e vakabauta na matanitu, da vakabauta tale ga o Nakita, da vakabauta kece. Kevaka kedatou sa vuli vinaka o kedatou na gone, vuli vinaka o kedatou na gone, o Viti, mai na veisiga tou sa bera ni yacova yani qo, ena dua na vanua vinaka sara ena tiko kina. E? Baleta na cava? Baleta o kedatou sara ga na gone tou dabe tiko qo, vaka kina o ira na vo ni gone era tu wavoki tu qo i Viti, ra lako tale tiko ga i kindergarten na gauna qo. Dua na siga, o ira, kemudou sa na veiliutaki. E? Dua na siga kemudou sa na veiliutaki. Au tukuna tiko, au se ka lailai vakai kemudou. Au tale ga muri vuli tu mai na koro vakai kemudou. Au sega ni tadra ni dua na siga au sa na mai dabe i palimedi. Au sega ni tadra ni dua na siga au sa na mai minisita. Au sega ni tadra ni dua na siga au sa na mai veiliutaki. E? Keda sega ni dau tadra na ka vaya, da se ka lalai, da sega ni vakabauta beka. O yau, matai ni noqu cakacaka, au se nanuma tiko qo, gauna se kalasi dua kina, o yau dau via qasenivuli. Qasenivuli, meu sista tale ga ni lotu Katolika. Baleta na noqu matai ni qasenivuli, o koya e sista. E? Oti a toso tiko na vuli, au sa via lai vuniwai. Veiveisau na via caka, na mataqali cakacaka au via cakava. E dua na ka dau vadreta vakalevu vei au noqu nau vata kei noqu tu veisiga, na vuli. Makutu ena vuli. Mani tiko na homework se sega, suka mai na vuli, wili vola. E? So na homework dau solia mai o teacher. Ke ko sega ni kila, tarogi Nakita. Eda makutu na vuli veisiga. Dua na siga o na qai yacova dua na itutu o sega ni tadra ni o na yacova na gauna tou dabe tu ina na mataka lailai qo. Vei datou itubutubu. Au raica toka qo na theme ni nodatou Early Education Week. Quality early childhood care and education. Everyone's responsibility. Au via vakadreta vakalevu. Everyone's responsibility. Na cava na kena ibalebale qo vei kedatou? Au sa mai rogoca toka na mataka nikua ni nodatou early childhood education e Vunisei e qarava sara tu ga na vanua. E qarava na vanua, tevuta ina vanua, soli tiko a vanua me baleta e munu, e dua a isau vei dua qasenivuli, ena isau e dua qasenivuli. Au vakavinavinaka ina vakalevu. A raivotu e tiko me raica ina a bibi ni vuli vei ira na tu sausau. Au via lesu tale na vosa na mataka lailai ni o me baleta elevator, escalator, calculator. Vosa vakatautauvata toka, e? Elevator, escalator, vata na calculator. E dina ni duidui e ratou yaga misini qo. Calculator, me vakatautauvata tiko beka na vuli. Vakatautauvata tiko na vuli. Ia vuli, ni sa rawata vinaka o na vuli e dua lalai, e sivia sara escalator vata na elevator e rawata. Sivia sara escalator ina elevator. Au via tukuna toka qo, au tukuna tiko vei ira lalai, au se a lailai, au vuli tale ga mai na oro. Murivuri tu ga mai na oro. Au vuli tu ga na oro vuli vei taudau ni tauni lelevu. Levu era dau nanuma ni dau lako na vei oro vuli vei taudau ni vei tauni lelevu, era dau nanuma lalai. E vaka ra vuli tiko i taudau ni tauni, e sega ni tautauvata a vakatagedegede ni a ra vulica vata ira tiko e loma ni tauni. E sega ni dina mai, e sega ni e cala, e? A kece vulica, veilalai kece i Viti qo, e tautauvata. E sa tu mai ena ituvatuva mai na ministry, e tautauvata kece. Io, e duidui levu ga tiko a igu da biuta i loma. A igu e biuta i loma vanua, a igu e biuta i loma vakabibi o eda itubutubu. Niu vakatautauvatataka ina, a cana vei tou vaka na tewa investment. A investment dau cakava itubutubu na gauna se vuli mai ina, vata ina gauna qo. Tubutubu na gauna qo. Au sa tubutubu tiko au na gauna qo. Au via vakatautauvatataki na gauna se tubutubu mai ina o Nau vata i Ratu i vale. Sa lailai sara a da vakaitavi taini eda ina itubutubu na gauna oqo me baleta nodra vuli yalalai. Baleta sa levu a da vakaitavi taini tu ina o ira itubutubu na gauna i mada. Sa cola tamata ni tu na gauna oqo. A ivodovodo, a icurucuru. Ena ibalebale au raica toka ni sa lailai sobu yani ma a itavi vakailavo a noda itubutubu ena vuli noda ilalai, noda luveda. Sa qai dodonu me qai toso cake sara. Me sa qai toso cake sara a veituberi mai vale, a nodra vakadreti tiko a luveda ina vuli vata ina yaga ni vuli na nodra bula. E dau mositi au vakalevu na ministry o tiko ina qo. Ministry of Women, Children and Poverty Alleviation. Tutu yadua matanitu me tiko na Ministry of Children. Ni sa tiko dua ministry me vakatabakidua na yala qaravi o ira lalai, sa vakaraitaka ina tiko a munamunai, a vakasama ni matanitu, na yala bibi o ira noda lalai. Na bula ni matanitu qo, na gauna qo, vata ina bula ni noda matanitu mai na veisiga ni mataka. Ia tiko a me datou na vakaitavi taini edatou ina. Au tukuna tiko ni dau mositi au vakalevu ni tiko a ministry ni lalai, sa tiko vei a rairai vinaka me tautauvata early education, o mai raica na mataqali ni o matadra lalai ra bulabula vinaka, ra marau, rairai vinaka a musulu, totoa. Tiko tale tiko da yaloyalo tu na sega tiko me ni raica na vanua vakaturaga. So tale lalai, levu lalai. Sega ni ani ea. Edra yaloyalo ni veisiga ni ra lako ni vuli. Sega ni ani ea, rairai vinaka ni nodra isulu ni ra lako ni vuli. Sega ni tauca o bea a veiqaravi. Tu bea e so mavoa ni vuvale. Lai vakavuna ina a luluqa ni veiqaravi vei ira lalai. Tou na raica tiko na pepa na rai tiko yaloyalo veisiga. Na nodra vakalolomatai e levu a luveda i Viti na gauna qo. E yacana tiko bea vei tou a child abuse. A levu ni child abuse e tiko na gauna qo. E mani sega ni yaco tiko na nodatou vanua. Sa yaga me datou vakasamataki ina tiko na nodatou veituvatuva, me datou vakasamataki ina tiko a e yaco tiko na veiyasai Viti, me datou sabaya, me datou tarova me kua ni yaco vei ira luveda. Baleta e so itovo kaukauwa yani ma ni yaco vei ira luveda ni ra se a lalai yani ea, ena tara tu nodra bula me yacova nodra qase mai. Na sega ni rawa ina a tatadra ra tadra tu na gauna ra se a lalai ina yani ea. Na yabaki vica sa oti, mai biu ina na ministry e dua uma ilavo. Vakatabakidua, e yacana tiko bea Child Helpline. Ragone, ni kila na Child Helpline? Dua na naba ni talevoni. Io. Ni kila na Child Helpline, cava ya? Dua na naba ni talevoni ko rawa ni da qirita kevaka dua na ka e yacovi keda, se da lako tu beka vaqo da sa yali, da sa sega ni kila na koro cava sa tu kina qo. Rawa ni o qiri kina. E? Se dua, levu beka na buli tiko i koronivuli, vamavoataki iko mai koronivuli, e tiko beka na ticha, mokulaki iko qai sa mavoa, se o nakita, iko raica dua nomu friend mavoa tu baleta ni mokulaki. Tiko dua na naba rawa ni o qirita. Cava na naba ya? Dua e kila? 1325. E? 1325 qo, iko na qiria na naba qo, siga se bogi. E tiko eso era na sauma mai na talevoni, era soli vakasala vei iko. E? Se iko via kila eso na ka me baleta na nodra dodonu na gone. Rawa ni o qirita, taro. 1325. Vei keda itubutubu, a naba ni talevoni qo, toll free line qo, e biu mai me baleta sara ga ena raici ni sa toso cake tiko a nodra dau vakalolomataki e lalai na noda vanua. Keitou mai raica na gauna e biu ina toll free line qo, Ni dau la'o ena ripote ena veikota ena noqu valenivolavola. Au raica ni toso ca'e tiko ga. A levu ni qiri e yaco tiko yani. Ia ni vidavidai vakalalai, a veimataqali qiri e la'o yani vata ena itu'utu'u e biu yani ena talevoni. E levu duadua a child neglect. Child neglect qo ena vakaweleweleta'i a lalai. Qo rawa ni ripote mo qasenivuli, ripote mo nasi ni oro. Se ripote tale mai eso loma ni oro ga. Ni raici tiko a child neglect, qo e la'o sobu sara ena nodra isulusulu a lalai. Dua bela tu yani, e a basu tu yani o na isulu. Se yali tu beka yani o na beleti. A lalai yani mai. Ma na edra auita'i, na nodra auita'i o ira luveda. Sausau vou ni vanua o Viti na veisiga ni mataka. Vei eda itubutubu, levu beka gauna da dau va'auti iratou luveda i koronivuli. Da sega sara ni va'asamata'ina a bibi ni noda itavi. Noda itavi ni ra lalai qo ni ra sa na vuli mai, sega loga ni laveta noda matavuvale. O ira laveta sara tiko ga noda vanua, noda matanitu na veisiga ni mataka. Vanua ma rai tiko mai na matanitu, veivuke tiko ina va'alevu na nodra lai vuli a luveda na veisiga. Sa qai tiko noda itavi, everyone's responsibility. Noda itavi tubutubu, nodra tuberi mai vale. Nodra va'aisuluta'i va'avinaka mai, va'arauta'i edra va'asigalevu na veisiga. Tiko itavi ni lotu, ni sa tiko turaga e talatala. Me mauco'ona ina a nona vuli dua lalai ina veisiga. Au va'avinavina va'alevu na vanua. Na alawa levu sa yaco tu ina me mai ani eto a rairai ni kindergarten na mataka lailai ni ua. Au ila ni sega ni tavi rawarawa. E tavi dredre. Io ma vei tou dou sa invest va'alevu sara tiko na nodatou vanua. Invest vei ira lalai, sa invest tiko na vanua. Invest tiko na matanitu, invest tiko na nodatou veisiga ni mataka. Au mai dabe ina na mataka lailai ni ua. Au via tara gauna qo meu va'avinavina tale na veiciqomi, na itovo ni veiva'amenemenei me va'araitaki vei tou na mataka lailai ni ua. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na gone. Nomudou dabe na mataka nikua, totoka nomudou isulu, kemudou kalavata totoka. Roka cava nomudou isulu? Rawa ni dou tukuna vei au? Blue and white, yes. E? Blue and white. Ia. Vinaka, totoka sara ga vei au na nomudou kalavata na mataka nikua. Vavinavinaka vakalevu vei kemuni yadudua na vuli ni cakava tiko. Ni gumatua tiko na vuli. Mai tara tale ga gauna qo, vavinavinaka ina vua turaga vunivale. Turaga talatala, na turaga bale ni vanua ni sa dabe. Turaga majeni o vuli, noqu qasenivuli, nua marama, turaga, na siga ni ua. E dua qu vosa lealea sara. Me dolava ina nodatou macawa ni ECE, Early Childhood Education, sa oya mai na levu. Say cheese. Yalo, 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 ligamu ruarua.